Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, ket naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan a Barbara at agala Union. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan ti Ganuelas family ti Baknotan La Union kan Bautista family ti Cabala Union from Dimple Ganuelas. Joselvia Daligcon Perida ti Kuwait, Daligcon family ti Cordon Isabela, Confieso family ti Santiago City from Rose Ann Confieso ti Hong Kong. Shout out kada Corazon Balaan, Presi Abuan, Marquian de la Cruz ken Linda Pasion. Pamilya dita Sitio Corpus Barokbok Isabela, da Jenilyn Kimberly ken Lady Len Matusalem, Janric Prince Kian ken Princess Athena de la Cruz from Nelia Limon ti Dubai. Manungdo ken Galban family ti San Cornelio Cabala Union from Maika Galvan ti Hong Kong. Balatiko Nakar ken Bartolome family ti Dasul Magsaysay from Leia Afunay. Bing Garo, Susan ken Joy dita Manila ken lakay ko ani Hildo Sugitan dita San Juan, Quezon, Isabela. Guntang family ti Viga Angadanan Isabela from Vic ti Baguio City. Soto Borja family ti Laya West Tabuk Kalinga from Glendalyn Mira Fuente. Lakay ko ani Dante Velasquez kan anak ko ani Dave Nathaniel Velasquez from Imelda Velasquez. Flores family ti Barangay Turud, Quezon, Isabela from Raymond Flores. Reducto sa Liwan family kanimanang ko Eva Villaflores, Ijay Sigay, Ilocos Sur from AIDS Reducto.
Makablaawan ni Mama Rogelia from Raleigh ti Melbourne. Del Rosario family kan Berang family ti Kampuan Tuba Benguet. Kastamat da Jomar kan Gina ti Kamtu Tuba Benguet from Jeremy Del Rosario. Auntie Bensi kan Auntie Walat from Navia Ley Seria. Rumbawa kan Ambatali family, datatang Jelly, Nazarene Angela kan Armel from Melanie Rumbawa. Alonso Maliaga kan Tanyesa family, ni Esther Maliaga Domingo and family, ti Sitanga Ballesteros from Homer Alamo. Ading ko ani Elma, Shiloh kan Rex Nisperos ti Bangar La Union. Kastamot da Angelito kan Edgardo Sagon, ti Green Park Village, Pasig. Da Eli Elric Eric Cristobal ti Madrid. Elvira kan Bong Afalia ti Madrid, Spain from Beng Sagon. Makablaawan da Johnny kastamat ni Kapitana Fernandez, happy birthday from Ronnie Abuli. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Barbara. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin nga awan labas. Sapay kumata da kayo akanayon itinasayata kasasaad adanunan to'y surat ko. Nakapagsurat akmat manang, taada kayat ko nga ibinglay apadas ajak tupulos malipatan iti kaanuman. Ilingad naklaangan manang itinagan a Barbara, taga La Unionak. Adan asawa, ken adan dua nga anak mi. Jak masigurado no adan na idrama yung nga umarngi iti padas nga inak isalaysay. No adaman bilang, da kayo latan ti makaammo no maikan biyag wenno saan ti padas ko. Rogyak man nga rod ti agsalaysay, Manang Emmy. Pingay ka lang nga sumangpot, Leo. Rabiin. Pasensyakan, bakit? Adala nagsasaritaan mi kadag iti katrabahuak. Aguray ka man. Agat-arak ka mo't. Nakainom ka? Basit lang, bakit? Pangikatlay ti sakit tinakam. Ha? Apay nagsaksakit tinakam mo. Ada ka din napasama kiti trabaho yo? Adda nga rod. Barbara, malagip mo dyan bagbagakan ka iti nga ang mga nagkisay da iti empleyado iti kumpanya mi. Wen, ngam nabayagan day jay. Apay, intuloy da ka di? Wen, Barbara, kasapulan ka no ngamin. Kat tinasakit, may sakat iti na ikat. Anya? Ni, apay asika? Amin kami ang mabali na mainayon ti trabaho na iti sa baling empleyado. Da kami tinaikat. Maluglugi ka no ti kumpanya. Isa masapol nga mainayon lang iti sa baling empleyado dagiti trabaho mi. Unay matanti kasta? Awan maaramidan mi, bakit? Nasakit man nga masapol nga aklunan. Ngam di kagdanag, agsapol aklangan ay iti sa bala trabaho. Sapay nagrigat agsapol iti nasaya at trabaho ita. Ngam padasam Kapilitan ikagumaktag sapol iti sa bala kumpanya a pagtrabahuak. Tatang, umay ko man ibatin dagiti ubing. Ikawan anak ka. Siksikamot nga emay. Apay, saan kayo wakid na mapanagtrabaho ka nilayaw? Nasapa rin mo, tatang. Ada ka no kasarita na kumpare na. Agpatulong nga sumrak iti trabaho. Barang matulungan da. Agpatulaw? Nay, apay agsapol iti trabaho. Di mo tada trabaho na. Day tarod ti parikot mi ita, tatang. May sa ni Leo kadagiti na ikat iti kumpanyada. Nagkisay da ngamin iti empleyado, tamaluglugi ka nun ti kumpanyada. Kastaya? Ay anyan. Narigat nga agpaiso day taa.
Nasakit nga rod tinakam na tatang. Ngamawan mo't maaramidan da kadagiti kakadwana. Hala, sapay la ko mga raon ta makasapol adagos ni Leo iti sabali at trabaho na. Oh, ayan ngay dagiti apok. Adadan iti ayan ni nanang tatang. Ay, sige nga rodan, mapanak mo ten. Tapno sana ka maladaw iti trabaho. Ala nga ron Barbara anak ko. Tarabayan na ka ti Dios. Apay akas lamalmal da iba't ni Barbara makisarasarita kan ka itay lakay. Talaga amalmalday as ileng. Takasanaw, may samot gayam ni Leo kadagiti na ikat iti pagtrabahuan na. Anya, ay ikasanod ngay dayta. Dahil tangarot ti parikot itadagiti agasawa. Nung padasan ka nun ni Leo ti agaplay iti sabali a kumpanya. Naimbag nga rod ata da trabaho ni Barbara. Ay noawan nga ay kasanudan. Sapay ang gatgatas pa lang di may isang anak da. Ngarod kung naimbag ko nam, tadapay ti pangibat-bat sanda kadagiti anak da. At data, tanong mga ladapay iti katulong da amang bantay kadagiti ubeng. Di ad-adda na magastusan da. Ay talaga Sapay ko mga rod. Tama kasapol mo't laang ni Leo iti trabaho na. Tapno sanda mo't unay amarigatan nga agasawa. Oh, kumusta nga iti ipapan mo iti ayan ti kumparem? Kinuyog na karon anapan ka dagiti amam muna ngam awan kanong matibakanti itayan da ita. Agparigat kanong amin at talaga ita dagiti daddo mo akumpanya ta saan da pa naka-recover gapu iti napasama ka pandemya. Kasta ka di. Kat anya nga ti planom ita. Diyak agsarda nga bakit. Padasak tagsapol iti sa bali. Pasensya ka pa ila ko Barbara Amkag nga mga no medyo mabayag. Saan to makabiro kakmanan iti panggadak? Apay namin nga agdanag ka, katadamat trabaho. Oray pay, narigat. Ano ti paggastusan na kita anak ta? Adda ko maisingasing ko, no kaya't mo lakit di. Anya day ta bakit? Apay no si kalaangan ti mga sikaso kadagiti ubing. Tapno saan tan nga inaldaw nga ipan kadananang. Dito'y kan balay kabayatan nga awan trabaho. Anya? Kaya't mo asawan, siyak ti agtagibalay? No kaya't mo lakit di. Amo ka marigdigatan mo tundananang kantatang ang mga asikaso kadagiti anak ta. Numuna kat kawalwalwalanda. Bakit kan lakay damat ngaminan? Imbes sa mga alata iti katulong, di si karatan. Sige, isa ti ko nam. Ngam okay ka tilaan nga sikat agtrab-trabaho? Wan, awan problema. Nang runa ta para mo't iti pamilyata daytoy. Kan maysa, mas kampante pa'y tiriknak amang panaw kadagiti anak ta. No si ka mismo ti mga sikaso kadakwada, ngam ti maysa katulong laan.
Medyo alanganin anang isingasing iti planok ka ni Leo nga asawak manang Emmy. Taamkek nga amangan no sabali ti pagawatan na iti kayat ko ang mapasamak. Naimbaglaengen tanawada ti panunot ni Leo, kat di na inikan iti sabali a kaipapanan ti singasing ko. Adamat ngaminan idadanan ng kantatang manang, kat sa anak matakampante, akatulong ti mga sikaso kadagiti anak mi, nang runa ta dagiti madamdamag ko idi, asaan anasaya at nga aramid dagiti sumsumrag ababaonan. Saan matket di nga amin manang, ngam kayat ko laang ti agannad para kadagiti anak mi kanileo. Nagbalin nga rod akampante ti riknak, manipod idi ni Leo nga asawa kon ti mang tartaripato kadagiti anak ko. Ad-addan ang nagbalinak akampante, ken na ipamaysak ti trabaho para iti pamilya. Pasaray sa rungkaran latamet ni nanang dagiti ubing, nang runa no amuna nga addaar aramiden ti asawa. Akon kat nga aglablaba ka ba ng Leo? Iso nga imbayak, taubay ko kitaan dagiti ubeng. Okay lang, nanang. Agay ayam mo't dagita pukoy, oh. Ay, narigat ti agaw-awer kung nagtagtagi balay anak ko. Agasam tadanda ni trabaho mo't amin nandito balay. Isupay nga ni aramidan ni Barbara inton sa mangpat, nanang. Amo ka na bambanog tunday jay. Ay, nagasat ni Barbara, takasken ka tinakiasawaan na barok. Amom ti tumulong iti asawam. Amuyo ti agbadang iti rigat ken ginawa. Masapol, nanang, para katagiti anak mi. Ken rumbang lang nga siya kung ti mga ramit katagitoy tani Barbara matagtrab-trabaho para iti pamilya mi. Saan ka kadi maikawa anak ko? Saan amalmalpas ti trabaho iti udag ti balay? Sakat adapay doa nga ubeng nga awer mo. Medyo mairuruwamak maten, nanang. Ngam, pudno ti kunayo. Narigat tagtagibalay. Naanusam anak ko. Addan tulat adumteng at trabaho. Sana balay ta napintas ka natalgad mo ti trabaho ni Barbara. Nala, ituloy mo ti at aramidam. Tama pan ko pa'y kaduan dagiti ubeng, kabayatan ti panaglabam. Kumusta mat ngay nagiti agama iti balay da sileng? Nasaya at matlakay. Nasangpatak garod ni Leo nga aglablaba. Aya, naimpagmantamaanusan na tagtagibalay. Ikat kapilitan tani Barbara mo tagtrab-trabaho. Marigatan laeng no kasdi nga adda trabaho na iti balay da. Ta isamirana pa'y ngaw-awiran dagiti anak da. Sapay ko mangarod at maanusan na. Dumtang to kumatial daw ang makasapol mo't laeng iti sa balay a pagtrabahuan na. Kumusta tinagmalam nyo kadagiti anak talakay? Nasaya at mat. Iso na lang ta napalalo gaya man ti walwal dagiti duwang anak ta. Imay pa'y ngarot itay ni nanang ta inaw-awir na ida ta naglabaak ngamin. Apay ngamin ay naglaba ka. Kunak mo ta siya kung ti maramid kadagita tunggal awan trabaho. Apay, iuray ko pa'y lakin ka no kabalak mo't ni aramidan. Ay, wan gayang Barbara, nakaluto ako ni ti pangrabyan tayo. Ha? Oh, makitam day ta. Pati pangrabyan tayo na iluto mon? Kasano nga ti pampamay am Leo? Bakit? No nabanugan ang nagayayam, dagiti anak ta, no nagingin ng tildan kat nabanugdan, maturugdan.
Iso nga damot ten panahon ka makaaramid iti daddo maatrabaho diti balay. Ala nga rod, angam di ka unay Amangan mo't nagsakit ka. Adayo ang mapasamak dayta, bakit? Malakit din. Yung kagpalisan, takalpasan na, mangantay umutan. Naggapwam, awan tao diti balay itay si Mang Petak. Iso nga imalati wak di tayan dananang. Imbatin mo't gayam dagiti ubing kadakwada. Ay, owan na. Barbara, bakit Inawis na kami ni itay ti kumpare. Iso nga yung tulot kun iti ayan dananang dagiti anak ta. Kasta ka di. Iso matlagayam nga agkaiwara diti balay. Tadamat gayam na panam. O sige, pakikit-kita mga rodon dagiti ubing, taagluto ak iti pangrabyan tayo. Mabisinak nga minan. Ay, pasensyakan bakit medyo nakasyatak. Ay, oresyak ditan. Anya iti kayat mga mailuto. Bay amon, siyakon, agina nakakit din. Amano na banog kay tinapanam. Ay, saan? Tayo dyan mutlayan ta kumparik tayan me. Nagsyat kami basit, kadagiti kakadwa me. Kabayatan nga, istorya kami. Ingkalatan kita ang dagiti ubing. Siya kun dito'y lakay. No ididamo, kat adala ang ijibalay, kan maaramid na dagiti trabaho na adyak maasikaso manang Emmy. Iti panaglabas ti aldaw, nadlaw ko ang nagbaliw ni Leo nga asawa. No pay kasta, ingka gumaak nga awatan ti sitwasyon, tamaawatak ti asawa. Saan ngamin analaka ti agtagibalay, nang runa no sika ti lalaki. Iso na laeng tatisag paminsan kat nagbalin amasansan. Aging ga nagbalinan a kanayon, ken kanayon maten a maliwayan na ti oras, apanang sukon na kumakadagiti anak mi, no kasjay nga ibati na iti ayan dagiti dadakkel ko, taadda mangawis ken kuana. Kas iti na minsan, napanak iti ayan dananang. Inalam mo gaya mo ni Jay dagiti ubeng. Sinukol mo mat kaya may dan, Barbs. Juan, nag-undertime Naglabaak ngamin kan nagdalusak iti kusina. Anya? Apay nga siyak to kumalatan tanalakamot la tayo tangaramidan. Kaano pa'y? Inton saanan amalayaw ti kabalyo ti mureng? Kan mabalina na pagbalayan ti ulag, to'y unag ti balay? Naimot dayta na panagsasaom, Barbara. Kung namusunod na lakat ti agtagibalay, nagrigat sa amay. Makauman tinaldang aramidan ditaw. Sana malmalpas ti trabaho. Sakit at dapat awir ko adawa nga ubeng. Ti ko namkit di.
Maumumakan nga adda ditoy. Iso ang mabaybay amon ti balay. Kan kanayon nga ibatim dagiti ubbing iji ayan dananang. Apay, dagas ka dilaw na yan. Ati, sagpaminsan nga galiwak sa pag inananak mo makauman ti trabaho dito. Kasjay. Bayam, tamanipod ita. Saan kan nga obligaan nga agtrabaho diti balay? Syaklaangan. Kabaalak mat ka ti agtrabaho para itinal daw a pagkasapulan tayo. Kan agtagibalay. Pasensya kan kasi kamot ngamin ti awan trabaho na. Iso asi ka ti mabatbati dito'y balay. Barbara! Nadlawas saan unayon ang matagtaga rin di asawam. Tatang. Apay, nag-aapa kayaw? Saan mat akas tatisigod ajar na hindi kahit? Napaiswan nga taa kadagiti imbagak. Apay anak, anyaya ti imbagam kan kuana. Awan tatang. Masurunak laeng, tamasansan mo tan arumwar, kat ibati na pa'y kada kayo dagiti ubbing. Man ano aya? Baya mataagaliwak saymat sa paminsan Naglaingan? Saan laang mat nga iso ti marigrigatan? Siyak nga'y ngagtrab-trabaho para iti panagbiag mi. Sa anak a marigrigatan? Amom anak ko, narigat ti sasaadan di asawam. Nalakaaya ti makitkita dagiti tao anilakay mo ti agtagtagi balay kat sikat agtrab-trabaho. Anya nga iti kunaanda. Nga andar nila kay Mao. Di namin ikaskaso dagitang agsasao, ta saan mo't apudno. Iso siguro akanayon arumwar, takayat na panaknakan ka dagiti tattao, asaan nga iso ti agtagtagi balay. Anak ko, rumbang la maawatam mo't ati sitwasyon la. Makauma nga min tatang. Nabambanugak iti trabaho, kalpasan na, sangputak nga awan pa'y naluto akanon mi. Kat sigud mo't idi ang nakaluto no sumangputak. Di na pa yan madalusan ti balay. Tinasaya at Barbara, pagsaritaan nyo ang naimbag dayta. Saan kumaday ta timang dadaal iti estado yung agasawa? Kinayat yung agpadpada dayta, isong agpinasin siya kayo kumaadwa. Maladaw kan bakit? Sakto ditan, inkagpalasan. Saan nakasumrak ita? Naglivak iti sumagmamanong aldaw, tapno maasikasok dagiti ubbing, kan dagiti trabaho diti balay. Siya akong ti mga ramid iti trabaho dito Apay, naglive ka pailaan katadakmat ang mga ramid ka dagiti trabaho diti balay. Saan aya, ama umumakan nga da diti balay? Ama regrigatan kan ka dagiti trabaho ditoy. Di aginanakan, ta siya akong tagtrabaho dito. Si Kamit, saan mo takas jeti kayat ko asawan? Bakit? Saan? Amok ama umumakan. Isa manipod ita, saan kan nga agtrabaho ditoy? Siya kon, kabailakon ti trabaho diti balay. Kat anya lang nga iti serbik, Barbara. Anya lang nga iti aramidak no kasta. Ay di makamu kamatan. Aginana ka nga agmalmalam no kayat mo. Maturog ka, wenno mapan ka iti ayan dagiti komparem, tapno makaaliwak say kamat. Kababain mat kan ka, mabambannog ka akanayon. Anyan, nagsakit matanti, kasta nga ibagbagam, bakit?
Apay, napaiswan ka? Si ka tinaawanan iti trabaho. Iso a kinayat mo mat dito'y saan ka di? Ngamjak ni namnama ama uma kamat gayam. Iso sorry Saan gayam arumbeng asi ka tinagtali na dito'y balay? Bakit? Bayam, taagsapulak to iti katulong. Tapno adda aga si kaso kadag iti ubing kan dito'y balay. Anya pala ti kukom dito'y balkon. Nagpigsa ti tudo kan angin. Sakit sumipngatan. Ipusak lang dito'y inumag. Bakit sumarno akto ninton madamdama? Dito'y kangaminan uneg. Apay ngamin nga agin inom ka nga agmaymay sa dita. Pasensya kan. Pangalak lang ititurog ko dito'y. Alakit din. Maturog kayon kadag iti ubing. Saan kan arumrumwar Tane, nagpigsa ti tudo. Wen ka di. Dito'y lang. Alan, yung kakitaan ng dagiti anak ta. Si kanti makaamo kadakwada Di mo'y dabaybayan. Laglagi pam, apat-patgan kayo unay-unay nga agiina. Anya ka din day tangay bagbagam. Kahit pasensyakan, no ado tinagkurangak kada kayo. Nang runay di awanan ti trabaho. Patpatgan kayo unay-unay, Barbara. Ay Leo, nabartakan, iso atila ibagbagamon. Ay, panawan ka man la dito yan. Makaamukan ang masapsaprian dita, tadi mo mo't kahit ti sumurok dita balay. Kay kayat mo mo't ti agtali na dito'y balkon. Nanang, nakita yung ka din ni Leo? Aha, day, apay aberberukam ni Leo. Awan nga ro di balay itay nakariingak. Jakmat na puutan no simrek ije balay idirabi Imbatik namin nga agmay-may sa agin inom ije balkon ti balay mi idirabi Day, saan ba't gaim imbay dito? Nagsapak tupay anak kariing, ta kinitak no da nagtudtud ije kusina, ta nagpigsakat nga ro titudo idirabi Wen nga nanang, uray lamang nagtidanong nga agayos iti dakkel a kanal ti barangay. Ang mga na bartak kat nakaturog iti kumpormi apasat ti balayaw. Biniro ko nanang ngamawan. Sa dino nga tanaya tinapanan di lalaki. Ang mga rimwar idi kapigsaan ti tudo iti rabi Ay, siling! Siling! Nay, itatangmat na itananang. Nay, nasaya tanda kagayam dito'y balay, Barbara. Ay na, Siling, bakit? Barbara, anak ko, nasarakan da kanon ni Leo atong tumpaw itayan ti dakal a kanal ti barangay. Anya, sana po na itatataw. Yapaw. Ay, Diyos ko. Pasamag ti kastoy. Awanan ti asawa katang. Natayan ni Leo. Oray asino, anak ko.
Awan ti magnamnama ang mapasamak ti kastoy kan nilayaw. Isubat lang kaya. Ako nam gawan iti malayaw iti nakaring ka. Tada disgrasya mo't gaya man. Diyak lang ko manimbat bating agmay-may sa iti balkon iti rabi. Pinilit ko lang kumanasimrag. Anya nga tanay tinaknakan la. Apay arimwar pay laang nakapigpig sa titudo idirabi ay. Manungal daw amadmadlaw ko sana matagtagaritatang. Ngamyaking kan kano. Amo karinik na dagiti insawang ko kan kunay ti kalabas. Esukas ladyak mamati a disgrasya tinapasamak. Anya ti kayat mo asawan, Barbara? Ang mga noing gagara na ti amin tatang. Maawatak itan. Isumat lang gaya makaslag bilbilin ni Dirabi. Takas to'y gaya mo ti mapasapakan ko na. Basal ko tatang. Nanang. Basal ko no apoy-apin mo sa iti asawa ka. Barbara, anak ko. Di mo pa basulan ti bagay. Wan, anak ko. Asino kumamot nga asawa ti mga yatakas to'y ti mapasama iti asawa na. Pagkawanan na ko malayo. Diyaging gagara na gininaisawag ko kan kaindi. Amo ka na ijay tinang idaron kan ka. Damno aramidam ti kastoy. Makawanan na Cleo. Pimusay ni Leo nga asawa, iti daydi a kapigpigsaan ti tudo manang Emi. Diyak pulos ni namnama akasjay ti mapasamak. Isumat la akasjay launa yan ti panang bilbilin na kanya. Ididinilaw ko kabayatan ti panagin inom na iti balkonahe ti balaymi. Tagayam arig na nga agpakpakadan. Diyak ilibak nga aging gaita. Pagpabasulak pay laang tibagik manang, gapo iti petat nga ipupusay daydi asawak. Kanayon akasarita dakdag iti dadakkel ko, nga awan kano ti basol ko, iti napagteng daydi Leo. Ngem iti kaunggak, amok asyak tinangiduron iti asawak, iti nasapa nga ipupusay na. Aging gaita manang, agkidkid dawak latta iti pamakawan iti namarswa. Ngam uray anya ti aramidek, makunkonsensya aklatta, gapu iti napasamak iti daydi asawa. Namnamaek ang nakaibati daytoy iti napatag nga adal. To'y pagayam mo, Barbara. Pagayam ko a Barbara, talaga na sakit tinapasamak iti asawam, nang runak at petat ken nakaal-aling gagat ti ipupusay na. Natural at ibagim ti pabasulam, taamom nga adasaan anasaya at anapasamak iti kalabas kada kayo nga agasawa. Ngam saan ko mga agnanayon akasta ti marikrik na ken kapanunutam pagayam ko. Mabalin nga agpatinggalaangan ijay ti bulod na abiyag. Baliwam ti kapanunutam para kadagiti anak mo. Dawatam akanayon ti panarabay ti Diyos. Tapno maiwanwan na ka,
kat ikan nakaitikirad ang mga klon iti napasamak iti asawam. Sapay kumata iti mabiit, maka-move on kan. Alakastan pagayam ko, katagyaman na iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibia.